Apple'i ja FBI nädalate pikkuseks veninud kohtuvaidlus kurjategija telefoni lahtimuukimise üle on ootamatult pandud pausile. FBI, kes on seni nõudnud, et Apple looks nii-öelda tagaukse oma turvalisse operatsioonisüsteemi, andis teada, et leidis inimese väljaspoolt tehnoloogiaettevõtet, kes on lubanud telefoni selle sisu kahjustamata lahti lukustada. Kohtuvaidlus on pandud pausile seniks, kun juurdlusbüro on jõudnud selgusele, kas häkkeri välja pakutud meetod tõesti telefoni selle sisu puutumata lahti lukustab. E-kirjadel suhtlemine on noorte seas kahanev trend. Järjest enam noori suhtlevad üksteisega läbi erinevate suhtlusrakenduste nagu Messenger, Hangouts, WhatsApp ja need asi. Hiljuti avaldatud uuringus on välja toodud, et kuni 24-aastaste seas on suhtlusrakenduste kasutamise osakaal e-postiga võrreldes kordades suurem. Kuni 44-aastaste seas on suhtlusrakendused veel napilt meilidest ees, kuid juba alates 45-aastastest kasutajatest domineerib online suhtlemisvahendina e-post. Selge on see, et kui noored kasutajad vanemaks saavad, kasvab suhtlusrakenduste osakaal veelgi enam. See peaks olema aga mõttekoht kõikidele ettevõtetele, kes praegu oma klientidega peamiselt e-kirjadel suhtlevad. Eelmisel nädalal õunaseadmetele välja tulnud iOS 9.3 tarkvaraversioon on paljutel kasutajatel kindlasti juba seadmesse laetud. Kuid vanemate iPadide ning iPhoneide uuendamisel võis ette tulla ka probleem, kus seade ei olnud võimeline uuendust täiesti lõpuni laadima. Nimetatud veakorral tahab seade saada Apple'i konto parooli, kuid see ei pruugi olla sama, mis viimati kasutusel oli. Probleemi lahenduseks on ettevõte loonud juhendi, mille linki leiad video alt. Filmisõprade ammuseks unistuseks on olnud filmist tagasi tulevikku tuttavaks saanud ise siduvate paeladega Nike jalanõud. Sporditoodete tootja on nüüdseks kinnitanud, et toob turule ulmelisena näivad jalanõud nimega HyperAdapt 1.0. Survesensoritega varustatud jalanõu pingutab sisseehitatud paelad kokku kohe, kui toss jalga panna. Küljel asuva kahe nupuga on võimalik paelade pingutatust täpselt õigeks sättida. Ettevõte on kinnitanud, et antud nutijalanõud ei jää viimasteks ning tulevikus on oodata teisigi mudeleid. Ja nagu ikka, tähtsamaid tehnoloogiauudiseid vaata sinu moodi tehnoloogiaportaalist digitark.ee.